onye buna ogosira kwaye MCA o Nyamira Late Osiemo nigo kugendete kuimukia amayanda amanene ababwatani be sector ya matatu kurase county ya Nyamira kulende bagakorera se county ya Kisii nigo besokire nabo igokorwa engora yabo gochia ase enka ya Nyagusira chinga kyecho boigo nigo babulio mugavana we county ya Nyamira Nyaribo kuimukia getambukiro nabo igo gosira omwanchi Nyagusira wetera kweneke mnanko mwale emirimo ase county yo elinde kwagendereria enka yaye olikecho Hamisi Josephat namange Maigaimo basukano omobego kolekana anene ase para ya Naivasha kwenda Mai ulit kole igoro na koirera gosiria obogema bwaye MCA bwe wodi Nyamira Late Osiemo nabo igo babere konyara ko bagutugone chingoma chintindi mbono nigo ababwatani be sector ya matatu imeye county ya Kisii abo igo bale abamenyi be county Nyamira banyara ko bagwesokia nabo igo ubwatoka engora yabo gochia ase enga ya Nyagusira Late Osiemo Kondo motinya kirogo matatu kwa ase county Kisii nigo tobateba pole sana ase family ya omumurori ya MCA o Nyamira ward kukunga Ericha nigo tobatebe family ya pole bekiagera Ericha gasogeda ku nyumba alekwendegas obakoreri ase kuwakilisha abananchi ba Nyamira County ariasero mucho Nairobi pero twa tegerete gato konyora chiapari chinde kabisa chibatebanga mapati mbaya elichasi kuna matatu union twarure ngora ya bena ku Nyamira County sogo siro mweshimiwa abantu banatoka bakumia bagukwana amoneketa sendiki Ndizi TV nigo ababwatane barokanire bakogikiria anene oyo ringe MCA bwe wodi yo asanyale ko baga gwesokia na goteba nare ange koira libagaria ya Nyagusira na kweneke buno nyale ko baga wikirania amagendero yabamenyi be wodi ya Nyamira ande no mwesimu yo oruo oyo siwe richa ali press egwete gukwana bobesana etali buyanga manero kuruseti ngana na bukwira no kolegas maki otakura banga matanga ye richa umakolengeria mangana bunayo ayitubwati busoko takora itaranza watu abo wigeringa aki oratika mangana ye richa ndobasha kolengeria injirende otimoke ora aganya matanga ye richa ere naende umaya kunya gukwana lakini boigo nigo ababwatane bamugorire umugabana we county ya Nyamira Nyaribo anyare ko baga gwesokia kwenekia uronyare ko baga kubwata koboko enka ya Nyagusira Late Osiemo na kwenekia buna omurugiro nyare ko baga kwenyorera emeremo irachi ko baga kwenekia buna nyare ko baga gukinia abana ba Nyagusira MCA yo Late Osiemo Jenale kuvolia abantu ba Nyamira ward abantu ba Nyamira County babo olio musarabu olia narocho madam oli otigire bono otigaire galia ese Nyamira ward ase family no musubati omoke naende nale educated jenale go sababa na inchi ba Nyamira in fact inyo ya lenge after twa enilio mwana oyo minto inche yale konyale kanana no weso yane omusubati olia lenge kogenda apo atali ko pingu na montonde aegwe egento kelikyo mugakoya akole esamagani ali mugakoya atata gukora abantu ba Nyamira naende buno yo mintati ekire gokwana egabana yaitu ya Nyamira County kware korora mabera o muswati olia kende county netabanga nobo MCA okomwa lakini omwe kende county akinerie bintakana biri elichabatere kuripoteri goteseni Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat amese